Matthew chapter 5, verse 4. Blessed are they that mourn, for they shall be comforted. Viia e whanono, ua e whakamawhanawhana i latou. Fakafetai mo le avanoa ua tuuina mai ia te au, ou te fai ai se molimau puupuu e uiga i le ma mafutaga ma si ou tama peleina i le loto ma le agaga. Faafetai foi i le susuga i le Koko ma lana fesoasoani ona o lenei avanoa faaauro ua tuuina mai ia te au ou te tulai atu ai i luma e molimauina foi galuega lelei a le matou tama ia i matou o fanau. Faatalofa atu i le paia ma le mamalu o itu e fia Samoa ua potopoto lenei aso, aua le molimauina o le toe sauniga o Muamalae Winslow Alo Leutele, o se tasi o se tama e pele ia i matou, lana fanau ma lona aiga. Ae o le a fagatonu malaga e vilitonu le maina. O au o le lona lua o le ona matua mai le fanau toavalu. Ono teine, lua tama. Fanau fanau, le aofaiga e 23, ma great grandchildren e toaiva. Ua sola lagona, sola manatu, ona o le motusia o le mafutaga vavalalata ma si o matou tama peleina i le loto ma le agaga. O se tagata sa leoleo ai i totonu o le matou aiga, sa finau mo se manuia lana fanau. O Muamalae o se tagata laumata fiafia, o se tagata osiosiga lelei, o se tagata alofa e le faatuaoia lona alofa i se tagata. Ae faasilisili lava lona alofa ma faamemelo ia i matou o lana fanau. Ou te manatuaina le aso na ou fesili ai i si ou tama, po o fea na aoga ai. Pau lava le tala a Muamalae ia te au, na aoga i le Iunivesite. Sa ou toe fesili, Dad, o fea ea na e aoga ai? O oe ea na e aoga i le Iunivesite i Samoa po o atunuu i fafo? Ae tali Muamalae, o ia sa aoga i le Iunivesite lea o Falefitu. O le Iunivesite foi lea na aooga ai ma lona uso o Fugamua ma Aemalo Lolovai, ae class captain ai Lusulusi. Na ou toe fesili i lou tama, o le a le vasega na gata ai lau aoga? Tali le tama, taatia loa, ua uma ona fesili soo. O Dad na faigaluega i le Tusitala Hotel, sa leoleo po ai o ia i nā vaitaimi o le aosani o si o matou aiga. Sa finau lo matou tama, aua ne i o matou feagai ma suia ai lana galuega ma avea ma kamuta i le Fletcher Construction. O Muamalae faitala malie. E le popole Muamalae i le lafoina o ana tala pe a oo le taimi o tautuaga po o se faapotopotoga e i ai ia e alualu ai suaga o le vaatele. Ae a foi mai Muamalae i le matou aiga, ua toe fai uma lava e Muamalae ona o le faapotopotoga lena sa i ai. O se tama e pele i lona loto lana valota na lualua. E le manao foi e leaga sana tapenaga i totonu o le valota. O Ausilali taitasi, ae faasilisili lava ia Muamalae le tinā matua o le matou aiga. Aemaise foi o tinā nofofua i totonu o le valota. O taimi uma e vili atu ai lou tamai faalavelave fai a le matou aiga, matou te matauina pea ua saogamea le laiti ae a vevesi atu ma malae, ua faaopoopo fa le numera o saogamea aemaise lava le tupe. O ona uiga ia e le mafai ona galo e matou o lana fanau. Ua matou masani ai foi. E saua lava i lau faalogo e valaau le tagata o le Minisita o Tupe. Aua foi o le atu tupe lenei e tele na mea leoleo ai uma la i totonu o le matou aiga. E tiga lava na i ai uma tupe i totonu o le atu, ae a vevesi mua malae, ua leai ma se tupe o i ai i totonu o le atu. Ina ua ou malaga mai ma se tasi o uso i le faafoipoga se tasi o matou uso laitiiti i le 2022, na ou vaai ai foi mua malae e faafeiloaiga so o se tagata i totonu o le maota nei. E faatalofa po o se kisi foi. O le sauniga foi ua amata, a la la lea pisa sauni malae pe le se lotu la e fai. Ua misia si ou tamā i faalavelave fai a le matou aiga. E leoleoā ma finau, ia aua ne i gase se mea e fai i totonu o le matou aiga, ae faamuamua lava ia Mukala lana vaai i le matou tina matua. Ina ua oo le taimi na Oi, sorry. Tele o taimi ou te vili mai ai ia si lou tamā. Tele o mea na te faasua mai e lou tamā i totonu lava o lou aiga. A o lana ia lava tala lea e fai mai ia te au, Mary, vaivai le lau amio. Ona o tali foi lea i lou tamā, ua amio foi na sau ai oe le toeaina. I le malaga atu a le tina matua i Niu Sila, faafoifoga a se tasi o matou tausoga, e le i nofonofo lelei ai mua malae. Sa vili atu, ua a le tou tapenaga? Ua fe ave ai? Vili mai o lea o le a ou faatali atu, ona faapena lea ona fai. Ina ua oo i le taimi sa tapena le toe foi mai o le tina matua po o mama lea i Samoa nei, sa vili mai ia maua ma Soalo Pue, se tasi foi o uso. O e faatau mai ni ou lavalava o le Aso Sa lea o tina. Ona o lea momoli ia mama, sau mai i le Friday, le Aso Faraile. Ma lana tala, vaai te i ua tuai. Sa ma ola lava ma si ou uso e tapena le ato lenei, ua vevesi mai ai ma faaoo i le tina matua. I tuai mai ana teuga ona o le Aso Sa o tina, e le iloa po o ai le nofo fua le fia aulelei ai. Ina ua uma ona ma faamavae le tina matua, sa ou viliina le telefoni i luga le auala tele ma ou faapea atu ai, Dad, tia lea ua ma foi mai. Ua ova tele lou tusivale, a o mama faatoa sau le manu. Ona ata lea o si ou tamā ma faapea mai, Faafetai lava si au fanau, ia lua manuia. O lana lafi faamanuia mai lea ia i maua ma le uso ia Soalo Pule. Ae ma faalogoina loa maua i tino mai. Ese le faagalugatā o uiga o le matou tamā. O se tamā e alofa i fanau o lana fanau. O le a lava le leiloa e mumalai talanoa faa-Peretania, ae a nanu mumalai fanau, e nunumi uma i se tala, ae pau lava le tala e manino, tell your mum, bring some money. E tele mea ou te faasoa mai ai lou tamā i faafitauli. faafitauli i totonu o lou aiga. A o lana fautuaga ia te au, faamuamua ia te au lau fanau, a o le tama o tamaiti, tiai loa. O lona alofa lena ia te au e le mafai ona ou faagaloina. Dad, your guiding hand on my shoulders will remain forever. O lou alofa mai te au fanau, o toe ma fasi, aemaise tama o le aiga ia te oe lau pele. Seu i lou fatu o uiga malie, o lau talanoa, o lau ata, aemaise o fautuaga lelei aua se manuia o lou aiga. Manuia tele lau malaga, Dad. Misia lava oe. O lo o alolofa mai o tuafafine i Niu Sila, Ausetalia, ua le mafai ona auai mai i lenei aso. Manuia tatou taitai nei, manuia le tatou faalapotopotoga. Ko te fai e le ni molimau ma le alofa tele ia te outou. Suafa Iesu. Amene. Amen.